Ini tamu kalo kaganangan jua pulang nah lah sebelum ditarusakan nah. Anu pengumuman aja nah, pengumuman. Masalah haul. Jadi hari ini lah, hari ini kita sudah berada di tanggal 30 Jumadil Akhir. Insya Allah malam ini kita memasuki 1 Rajab. Nah, bila inya sudah bulan Rajab itu biasanya itu di antaranya kalau bahari bila bulan Rajab itu mi'raj acaranya. Tetapi sekarang ini sudah kurang lebih 15 tahun inilah tatambahan daripada mi'raj itu adalah haul daripada Abah Guru Sakumpul. Nah, jadi ini adab ulun handak menyampaikan pengumuman. Sebagaimana sudah sama-sama kita ketahui bahwa secara resmi itu di Sakumpul diumumkan bahwa untuk tahun ini haul Abah Guru yang ke-16 itu ditiadakan. Itu pengumuman resminya telah dari keluarga almarhum Abah Guru, daripada ahli waris Abah Guru. Itu nang pertama komentar kami bahwa menurut kami itu adalah keputusan yang sangat tepat dan bijaksana. Kaya itulah memang seharusnya, kaya itu. Di dalam keadaan nang kaya ini, memang kita penting tadi untuk mendukung program pemerintah di dalam rangka mempercepat putusnya mata rantai COVID-19, salah satunya dengan menghindari kerumunan. Nah, jadi tahun ini kada diadaakan demi menghindari kerumunan, supaya kita khawatir supaya jangan terjadi bertambah-tambah COVID-19. Jadi itu pertama, itu adalah menurut ulun keputusan nang sangat baik, nang bujur sudah. Nah, kaya itulah termasuk aja masih melarang lagi di Sakumpul itu untuk apa ngarannya ziarah masih ditutup. Itu menurut ulun bujur sudah, keputusan nang bujur. Supaya kita dukung lah itu. Dan kada perlu kita terpengaruh dengan ya orang-orang nang kada bertanggung jawab lah, nang menyuruh buka misalnya aja tah. Sakumpul menyuruh buka kalampayan itu orang nang kada bertanggung jawab. Kenapa maka kita padahkan kada bertanggung jawab? Karena seandainya dibuka lalu kena terjadi penyebaran COVID, kira-kira kaya apa orang itu? Kada kawa apa-apa jua inya, itu arti kada bertanggung jawab. Kan karena nang lebih baik kita turuti itu adalah orang nang ahlinya, yaitu daripada gugus tugas, daripada kesehatan, nang tahu, lebih tahu bahwa saat ini masih berbahaya. Nah, kemudian nang penting handak ulun sampaiakan jua bahwa ternyata di masyarakat ketika sudah tahu di Sakumpul itu kada bahaul tahun ini, nah di masyarakat ini ada terbagi dua pendapat. Nang pertama pendapatnya kaya itu, karena di Sakumpul kada bahaul, berarti kita bahaul masing-masing. Nah, ini satu pendapat aja nah. Dan bahkan ada beberapa sudah nang datang kepada ulun meundang, kita guru ai bahaul di kampung anu, kami meundang pian. Kenapa? Karena ya di Sakumpul kada bahaul, kita di kampung aja melaksanakan. Itu satu kaul, itu satu pendapat. Ada lagi pendapat nang kedua, karena di Sakumpul kada bahaul, maka seharusnya kita umpat kaya di Sakumpul kada usah bahaul jua, karena tujuannya sama tadi, yaitu untuk menghindari kerumunan supaya kita jangan sampai menyebabkan bertambahnya klaster ngarannya nih, COVID-19. Dan nang handak ulun sampaiakan itu di sini, ulun umpat pendapat kedua. Gitu tah. Jadi kesimpulannya, di Sakumpul kada bahaul tahun ini, maka di Kapuh pun kada bahaul jua. Jadi kenapa? Karena kami umpat nang di situ. Di Sakumpul kada, kami kada jua. Kaya itu aja, itu selesai aja sudah. Kaya apa caranya untuk tahun ini? Kalaunya handak jua, masing-masing aja kita di rumah masing-masing. Insya Allah kaya itu tersampai aja. Ayo amun barataan di rumah kita baca Yasin, barataan di rumah kita batahlil, sama aja kalo, cuma bedanya kada bakumpulan. Nah, jadi insya Allah, tapi sebagai apa yo ngarannya ya, sebagai timbal baliknya lah insya Allah. Mudah-mudahan ya lah diberi kesehatan, mudah-mudahan diberi panjang umur, mudah-mudahan diberi taufik hidayah. Insya Allah mulai hari Selasa nang akan datang, Selasa ini. Jadi kita isuk hari Sabtu, imbah itu libur kita Minggu, Senin, insya Allah mulai Selasa itu sudah 4 Rajab berarti nih lah, kalau isuk 1 Rajab kita akan mahaul guru secara virtual, secara online. Nah, jadi kada usah menurut ulun tuh, cuma ulun terserah aja lah, orang ada nang memaksakan handak jua, ya paling-paling nasihat ulun jangan terlalu banyak, kemudian jaga jarak, pakai masker dan sebagainya, protokol kesehatan laksanakan. Walaupun ulun sendiri kada maanjurakan. Kalau anjuran dari ulun lebih baik kita kada usah. Itu aja secara umum kaya itu tadi. Nah, lalu kena kita masing-masing aja di rumah, silahkan mulai hari Selasa. Mudah-mudahan kawa berkelanjutan kena karena puncaknya hari Rabu tanggal 5 Rajab. Mudah-mudahan kena bersambung. Jadi hari Rabu mudahan, bahkan munnya kawa seterusnya hari Kamis, Jumat, Sabtu amunnya kawa. Cuma nang jelas mulai hari Selasa insya Allah kita acaranya membaca Yasin. Kemudian insya Allah ulun akan membacaakan manakib guru, walaupun mungkin lah manakibnya taulang-ulang nang bahari-bahari jua, atau kita ulang lagi kaya itu. An labu, kemudian kena kita tutup dengan betahlil. An bahkan kena amunnya masih ada lagi sisanya hari Rabu kita baca Yasin pulang. Kita baca manakib pulang bagian kedua sambungannya, kemudian kita betahlil, kita tutup. Bahkan munnya masih ada hari Kamis dan seterusnya kena kita sambung. Nah, jadi ada ini manakib mulai awal guru kena sampai habis. Mudah-mudahan. Nah, berepisode. Jadi hari Selasa itu bukan lagi tulisannya, inilah jua, inilah kawan-kawan nang biasa menulis. Biasanya tulisannya napa? Kajian kitab online. Jadi untuk hari Selasa insya Allah itu tulisannya napa? Haul Abah Guru Sakumpul yang ke-16, bahagian 1. Manakib bahagian 1 insya Allah. Hari Rabunya manakib bahagian 2 insya Allah. Mudah-mudahan Allah memberi taufik hidayah insya Allah. Nah, silahkan handak bemasak, silahkan di rumah masing-masing. Jadi mbah tuntung kayaknya kita betahlil, berdoa, makanan. Nah, cuma sakaluargaan pian aja di rumah masing-masing kan rame aja tuh jadinya tuh. Handak nasi bungkus silahkan. Macam-macam, siapakan di rumah kada apa-apa, kaya biasa bawa wadai, bawa ini apa tumpeng dan seterusnya tuh silahkan aja. Nah, cuma di rumah masing-masing. Amunnya misalnya ta dua tiga buah rumah jua, ta banyak misalnya keluarga jua, ya tadi protokol kesehatan dijaga. Dan jangan sampai kena acara kita, maksud kita bagus, mengharapkan rahmat turun, dan tetapi malah tanpa kita sadari kena terjadi pengaruhnya penularan-penularan karena di sebahagian tempat lah, kada berataan pang nih, sebahagian daerah itu COVID-19 itu masih zona merah lagi, walaupun untuk daerah Kandangan sendiri sudah kuning, alhamdulillah.